Oi, ki kuri ase? Chupchap aina tate bohibi. Ami ke bishi nokoribi. Ami laga osor te iman chutu bacha khan ki kotha kuribole ahina iman hala jila kuri ase moi. Moi aji na mood bi bishi biya ase. Aro etu opor te ami ekdam boring thake. Bishi min nokoribi. Ami ki kobole ase koina jabi. Bas. Apni ki hisab te hala jila koina hala kuri ase o? Ai, ai, ai. Hoise ho. Hoise. Hala nokoribi. Hunise, dunia ke toh alsi nohoa manu khan ke manu koi. Aro apni khan ke toh na, manu matibole time toh hoai nai. Moi toh alsi hoa toh hoile jonom time te pa la ase, bujise na? Aro paikhana kuribole jale bi alsi lage na, nohole apni pukhi na pongchai dibo. Sob manu sati khan para aro apni khan para khuri na, iman chutu chutu bacha khan para moi ke koi. Kile iman alsi hua ase? Etu apni khan najana para ase toh. April muina. Etu muina ki alsi nohoa, boring nohoa, kun bi napabo. Chutu para puri na kiman dangor manu pabi na. Tahan la ghor jai sabi toh. Dangor dangor manu khan bi na nak para chikit olai olai na, nin lagi na pabo. Manu toh chari dibi na. Kota gauri tak bi alsi lagibo. Age te bi moi dukan te olai ase, etu time te na. Kota ke kunuba para khilai dise niki? Biscuit toh. Etu tak bi khai khotom nokuri na na. Muk te para, ha? Thuk olai olai na paise kota. Etu time te moi bhabna kurise. Moi la best sati khan ase bhabna kuri. Manu alsi lagi ase ki, kune kila hala kuri ase apni khan? April muina ke toh alsi hobo toh, kile nohobo? Aro eta bi apni ki koi ase moi ke? Tole te ami ke tumi pukhi na ponchai dibo. Ponchai, ponchai, chalo. La, chalo. No, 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 no. Alsi no manu. Rukibi, rukibi, rukibi. Alsi laga manu koi thaki na. Cho. First te ami toilet nokura age te latrine te pani ase na nai ekbar sabi. Sabi. Ase? Ase, ase. Ami ek side pokot tholaile tak bi napuribo. Alsi nohoa manu na, tate pani loi na ahibi. Ami toh alsi lage. Jabi. Ki hore?